Адыгабзэ зэтэгъашӏэ. Мыр жъы. Мыр жъапхъэ. Жъапхъэ, жъап-хъэ, жъапхъэ. Жъажъэу, жъа-жъэу, жъажъэу. Бгъэжъ, бгъэжъ. Чэтжъый, чэт жъый, чэтжъый. Мажьэ, ма-жьэ, мажьэ. Нэнэжъ, нэ, нэжъ, нэнэжъ. Жъгъэй, жъгъэй. Къолэжъ, къо, лэжъ, къолэжъ. Бгъэжъ. Бгъэжъыр чэтжъыехэмкӏэ бзаджэ. Мафэ горэм бгъэжъыр чэтмэ къахэбани, чэтжъыер рихьыжьагъ. Шумафэ ащ кӏэлъыуи, чэтжъыер къыӏэпигъэзыжьыгъ. Ежь бгъэжъыри чыжьэу быбыжьыгъэп. Бгъэжъыр къолэжъым нахь ин. Бгъэжъым чэт аныжъхэри ыхьэу къыхэкӏы. Дэгъу. Къыкӏэтх. Угощ.